ou danter sur ses détracteurs. Ce n'était pas assez rhapsode au vert d'airain d'avoir vu s'attacher à ton nom souverain et l'envie et l'outrage, d'avoir traîné dans l'ombre et dans l'exil amer tes jours aussi troublés que les flots de la mer, tourmentés par l'orage. Ce n'était pas assez d'avoir eu cet ennui, de monter l'escalier toujours si dur d'autrui, rampe sombre le pied à chaque pas trébuche, et d'avoir, toi que l'art nourrissait de son miel, vu ton vin le plus pur se transformer en fiel, ton sentier le plus vert recéler quelque embûche, et d'avoir, ô poète armé de ta vertu, combattu sans relâche et toujours combattu, et d'avoir, lutte ardente, étouffé comme Hercule, en tes bras les serpents, les hydres, les lions, 1000 monstres rampants. Ô mon poète, ô Dante. Après les sangliers, les tigres et les loups, voici venir les insectes jaloux, le puceron hideux, le cloporte difforme, et le taret sournois, ce nocturne ouvrier, vermine qui s'installe au flanc de ton laurier, lèpre qui sur le beau met sa laideur sans forme. Sans doute, ce n'est point pour ceux-là que tes mains, de ton enfer profond creusèrent les chemins et les routes funèbres, ni pour eux que tu fis, chantre au rythme grondant, tournoyer à travers tes 7 cercles ardents, l'échelle des ténèbres. Car tu ne songeais pas à ces nains, aux géants. La chaîne, tes buissons dédaignent le néant. Le soleil ne sait pas un mot de la nuit sombre. Le diamant se rit du caillou ténébreux. L'océan, des lacs noirs et des marais fiévreux. Et l'aigle, des hiboux, amis obscurs de l'ombre. Cependant, n'as-tu pas, ô mon poète, dis, n'as-tu pas, dans ces lieux où hurlent les maudits, prisonniers de tes geôles, n'as-tu pas, dans un coin perdu de ton enfer, quelques ruchots usés, quelques vieux grilles de fer, pour y rôtir ces drôles, au fond des régions qu'habitent les damnés, dans la cité lugubre où sont les condamnés, que tu t'y enchaîné dans tes strophes sinistres. N'as-tu pas, ô poète au glorieux destin, quelques vieux chevalets où percher ces crétins, quelques restes de fouet pour flageoler ces cuistres, à moins qu'au plus profond du mal borge noir, creusé sous ton enfer, ce sinistre entonnoir, plein d'ombre et plein de flammes. Tu n'aimes mieux donner un bain à ces pédants dans les glaces du lac qu'aussitôt flot strident où grelottent les âmes, ou que, de haine moins que de pitié remplie, tu n'aimes mieux encore les jeter dans l'oubli, comme un arbre secoue au vent les vils insectes, ces eunuques de l'art, magistère décrépit, vieux crânes sans cervelle et chaumes sans épis, géronte dont l'esprit est plein d'ombre suspecte.